Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad nqeṣṣer akka ciṭuḥ. Eh oui, c'est la vie, hein. Donc, ad d-iniɣ kan i Iqbayliyen akk anda ma llan, ad sen-iniɣ il est temps, il est temps de s'organiser, parce que wigi ur d-usin ara xedmen ayen ilhan. Ad wen-d-iniɣ, ad wen-t-id-ɛawdeɣ. Nekk aql-i dayen ɛeddaɣ, ɛeddaɣ, mazal-iyi virage et demi. Ara ken-ttweṣṣiɣ, c'est ma vision. Wa ad yeqqim, wa ad teslem i Ḥmed Aberkan d acu i wen-d-yeqqar. Ara wen-qqareɣ wigi usan-d ad ken-ččen, usan-d ad ken-xedɛen, usan-d ad kksen laṣel-nwen. Ay Aqbayli, ay Aqbayli, ɣas aki-d tura dayen. Ay Aqbayli, ay Aqbayli, ɣas aki-d tura dayen. Ay Aqbayli, ay Aqbayli, ma ifut-ik lḥal dayen. Ay Aqbayli, ay Aqbayli, ma ifut-ik lḥal dayen. Sliɣ-asen ttmeslayen, bɣan ad ɣ-mḥun. Sliɣ-asen ttmeslayen, bɣan ad ɣ-mḥun. Heddren, heddren ad aɣ-ččen, ǧeɛlen-d ccilmun. Heddren ad aɣ-ččen, nuɣal d ccilmun. Sliɣ-asen ttmeslayen, bɣan ad ɣ-mḥun. Heddren ad aɣ-ččen, nuɣal d ccilmun, ǧeɛlen-d ccilmun. Ay Aqbayli, ay Aqbayli, bezzaf netsusum. Ay Aqbayli, ay Aqbayli, bezzaf netsusum. Atnan la ttnejmaɛen, bɣan ad ɣ-kfun. Atan la ttnejmaɛen, bɣan ad ɣ-kfun. Fell-aɣ la ttmeslayen, bɣan ad ɣ-nfun. Fell-aɣ la ttmeslayen, bɣan ad ɣ-nfun. Ay Aqbayli, ay Aqbayli, a muḥal ad k-ttun. Ay Aqbayli, ay Aqbayli, a muḥal ad k-ttun. Ay Aqbayli yettamnen, a win yettargun. Ay Aqbayli yettamnen, a win yettargun. Ɣur-k ad d-zzin mi k-ssnen, a s-yes-k ad glun. Ɣur-k ad d-zzin mi k-ssnen, a s-yes-k ad glun. Ay Aqbayli, ay Aqbayli, gullen ar deg zlun. Ay aqbayli, ay aqbayli, gullen ar deg zlun. Ay aqbayli, ay aqbayli, gullen ar deg zlun. Ay aqbayli, ay aqbayli, gullen ar deg meḥḥun. Ay aqbayli, ay aqbayli, gullen ar deg neffun. Ay aqbayli, ay aqbayli, ɣas akk-id tura dayen. Ay aqbayli, ay aqbayli, ama yuf deg laḥal dayen. Ay aqbayli, ay aqbayli, ɣas akk-id tura dayen. Ay aqbayli, ay aqbayli, ma yuf-ak lḥal dayen. Ma ifut-ik lḥal dayen. Tanemmirt-nwen arkelli, donc, ilaq ad teẓrem akk. Ad teẓrem akk belli atnad anti-kabyle, atnad deg deffir-nneɣ sans arrêt, ara ttnadin akk la possibilité neɣ la solution amek dayen ur nettuɣal ara ad d-nbin di ddunit, ur nettuɣal ara, nekkni aql-aɣ necɣel, wway gar-aneɣ ad nettemyergam, wway gar-aneɣ ara nettemcettam, wway gar-aneɣ ara nettemkerrac, wway gar-aneɣ ara nettemcerrig lqecc. Ay aqbayli, ay aqbayli, a wen-d-iniɣ la vérité, atnad wwḍen-d yeqjan-nsen a ɣ-gezren, heggan-d kullec. Faites attention à vous, ils sont prêts. Ils ont reçu des ordres. Ah, ilaq a ɣ-kksen, ilaq a ɣ-rren d iɛraben le plus vite possible, bac ad awin akal, bac ad awin ddheb, bac ad awin les richesses kabyles. Axaṭer aṭas les richesses i teffer tmurt taqbaylit, kunwi ahat ur tt-teẓrim ara, nutni ẓran-tt. Nutni ẓran-tt. Xellṣen ugad ixedmen les recherches di tmurt taqbaylit d acu yellan. Iba yeffeɣ-iten leɛqel, justement. Yekfa-yasen lpitrul, ččan-asen lpitrul, ččan lpitrul, tura ad d-uɣalen ar ɣur-neɣ, ad ɣ-ččen, wa bac ad ččen akal. Mačči, nekkni neshel, nekkni neshel-asen finalement. Mais nekk ad wen-d-iniɣ, nekkin ur sen-shileɣ ara. La plupart n Yeqbayliyen fiers d'être kabyles ur shilen ara. Ugad iḥemmlen tiyemmatin-nsen, iḥemmlen akal-nsen, iḥemmlen tamurt-nsen, cukkteɣ ur shilen ara. Cukkteɣ ur shilen ara, ils sont pas faibles à ce point. Ad teǧǧeḍ tamurt-ik, ad teǧǧeḍ laṣel-ik, ad teǧǧeḍ ayla-k, ad teǧǧeḍ aɛerbub ad yali fell-ak. Tanemmirt, c'est un coup de gueule. Iɣaḍ-iyi lḥal.